Алхимий сааны 10 10 камерам айтсай бутыз 14 серияда 14 серияда қолғата болды. Осы видеоның асында сілтеме бар, соны кім табады аке? Қойш? Достар, сіздер де сілтемені басып 4 серия көріңіздер. Бәрі табады. Аке, бекер қылдыңыз. Арсан, сен бір бейін қолыдың? Жай ма? Өзіміздің арамызда әңгіме ғой. Осы жерде айта берсін? Көріп тұрсың ол қызым мен тұрып. Жасырдың, нешіл ұрдың? Ачо, сен енді ұрсат сұрап ұру керек па не? Рома, сен қыстырылмашы әңгіме? Ай, Рома! Жаңадан келген баладан әңгімесі болған қалай деп қой? Қыстырмашы сен, бұл қысап деді ғой, ай бұл! Молодесі, Арман, әдем айт! Арсан, әңгімен айналдырмашы өтінші. Жасырдың үшін ұрдың сонай. Оны ма? Ұру керек болсаң ұрдым. Сен бір жодан сұрадың ба? Не үшін таяқ жедің деп? Жоқ. Онда не үшін кеп тұрсын? Ах! Ей, айналайын, Армашқа. Сен бірінші барып Жасурдан не үшін таяқ жедің деп сұрап, сосын барып кесей маған. Жарай ма? Сен қазір әжде бекерге қазір пазор болып тұрсың да сен? Қарашы, бәрі саған көріп тұр да? Өтірлемесі ба? Не болды ол? Сені өтірік бандитті ойлап қалды. Неге тұрсың? Сұрасай бар Жасурдан. Арман керек емес. Оо! Өзі де келді Жасурдың. Жасур! Дәл келдің. Қақ рас Арман сені сұрап отыр еді. Ал, Арманжан, сұра. Не үшін таяқ жеген? Жасур, Арсан сені не үшін ұрды? Көрдің ба, жауап бермейтір. Значит, кінә өзінен болған. Я? Япсыңдар, болды ма? Кетсіңдерші параныққа. Пазор болмайын әй жерде. Жасур! Братан, бір сөзбен жегізіп тастайтын ұнайды да маған. Мен қоя берші жегізем ғой, бірақ сені жеп қалған бірсі болмады. Ей, сен қасқыр едің ғой, қан қасқырдың? Ау! Молодец, Рома, сабирис. Онда смиріктерді басына шығарып алды. Братан, мектептен кейін екеуміз фараза қойып бірші. Вот міне, вот міне, Рома. Еркек, молодец. Болды смело ғой. Саған сенен ғой мен қасқырмын. Рау, сен Наруто көресің ба? Жоқ. Түсінікті. Бұл қандай кино? Қайдағы кино? Кино емес, аниме ол. Аниме деген не? Қалай түсіндірсең болады екен. Аниме деген типанда ғой, мультфильм сияқты. Мультик па? Мультик емес. Жоқ, мультик, бірақ андай басқаша мультик, аниме мультик. Сен не айтқаныңды өзің түсіндің ба? Мен не айтқанымды өзім түсіндім, бірақ саған түсіндіре алмай отырмын. Қойшы, одан да сабақ оқыңызшы. Рау, давай сабақ оқи бермей, ойыңды бір шығып басқа қойшы. Шынын айтса маған мүлде қызық емес. Өзім айтшы. Че там Тико не аниме көрсіндір? Рау, аниме неге түсіндірмен? Сен аниме көресің ба? Я че көрім бетір маңай. Мен де көремін аниме. Қойш, қандайлар көресің? Тетрадь смерти, Наруто. О, Наруто. Қайсы кезде келдің? Ано, мадаммен шайқасатын жерді білесің ба? И тачы мен дедараңыз байланысты. Тихо, тұршы, тұршы. Жаңа, не айтатын? Наруто дедің ба, Макаги дедің ба, не айтып жүрсің ба? Мадара ма? Иә. Қошым бұлар ба? Жасыл, саған не болды? Не үшін үндемей тұрып қой? Арстан көзінше айтуға қорқтым. Не үшін қорқтым? Сабақ біткен соң тағы ұрса ше. Сонда ұра деген деп шындықты жасырып қалу керек па? Сен маған айтшы болды не үшін ұрған? Арсланмен өзім сөйлесем. Кейін Арсланмен ұрып жүрмей ма? Ұрмай. Сөз бересің ғой, а? Сөз беремін.
Арыстан мен Рома сенің киімдеріңе тығып қойғанын айтқаным үшін таяқ жедім. Түсінікті. Сен осында бола тұр, мен қазір. Анау кешегі боқмұрым бар емес па? Еліге сапшен жазып жүргенше. Сол бала анау кеше братандар айтып жүрді ғой. Кешке барып соны шешіп айту керек. Вот, балдар жинай бере ма? Бар ма? Арыстан. Хей, не болды саған? Қайта-қайта келе бердің ғой. Жасырумен сөйлесін. Сендер екенсіңдер ғой, мен киімдерімді тығып қойып жүрдім. Енді өзің әр жерге тасап кете бермейсің. Сен қайта, маған рахмет айт. Не үшін рахмет айт? Айт дегенсің, айта берсің. Рома, сырмаш дедің ғой саған. Рома, керек емес. Сабақтан кейін. Арман, былай қой. Сабақ біткен соң мектептің артына барып сөйлесейік. Сол жерде бәрін шешіп аламыз. Жарайды. Айтпақшы анау бүгін баскетболда реванш болады. Кеше тең болып қалған едік қой. Бүгін жеңесің деді. Көреміз ғой. Көреміз. Арсан, қыздармен тактика құрып алайық. Сөйтікші. Хайот айт, тағдыр айт, қайсы пай, бақты. Тоқта, Лида. Айт, әбір. Айтсам, теппейсің ба? Не ғой, кеше? Баш, өзіңе не болған? Өзіме? Жай құлап қалдым. Енді прям көзбен құламаған шығарсың? Вот деймін, мен көзбен құладым да. Бүйтіп жүріп бара жатып шалынып қалған ғой, бүйтіп құлап бара жатқан кезде көз бүйтіп алдына шықты да, ей жасыр, тоқта, мен сені құтқарамын деді да, өз жарақаттанып қалды ғой. Өтті ма? Иә. Не ғой, айтсам теппейсің ғой. Қа, бір минут тоқтай тұршы. Жасыр! Кейін айтам ә? Не қолды? Так, в общем, былай, Элизан, Дженни, сен екеуің защитаға қаласыңдар. Біз Рома екеуміз екі фланг ойнаймыз. Жарай ма? Жан, сен ортада. Аха, жарай. Так, олар бізге қарай шабуылдағанда Арман мен Жасурды жабу керек. Рома, саған Арманды беремін. Жарай ма? Болды, бір ана көрсетейікші оларға кімнің король екенін, ә? Да, давай. Сеня, ой. Ой, не болды, Арман шағырып. Енді Лидоның көндіріп отқаны мен. Кім сөйлестің ба, Арстанмен? Не оғанда сөйлестім ол мен. Не дейді? Сабақ біткен соң мектептің артына келеді. Абайлашы, Арман, сонда оқып сабақ. Ей, жоқ, жай сөзбен шешетін жоқпыз. Баскетболдан жейміз дейді бізді. Жепті. Әріп тұрамыз ғой. Кім көреміз, кім жеңетінін білесің ғой. Күшті салып тұрамын, ойым ұзын ғой. Дайындалай. Күмәнім болған жоқ, база жоқ, духым вагон екен. Сенің орында басқадан болғанда, может, келмейтін бе еді? Красавчик, сен сияқты балдар көп болса ғой. Арман, сен ренжіме, я? Сенің киімдеріңді тығып қойған Рома болатын. Бірақ мен оймен жақсылап сөйлестім, ол енді екінші рет қайталанбайды. Ал жасыр ше, ол не үшін тәйір жер? Оны қайтесің, қой берсей. Арман, сен қазақсың өзі? Иә. Ал жасыр ше? Өзбек. Енді дейсі? Арыстан, сен қалай ойласаң, солай ойла. Бірақ сол өзбек сені мүмкін сақтасын. Дану, сен не айтып тұрсың бұрданға? Рома, тұрмыш. Арман, былай сек. Сен қаз Рома мен паразам шығасың. Егер сен жеңсең, жасырға ештеңе істемейді. Ал егер жеңілсең, маған ренжіме, білем ба? Мен ешкімен төбелесемін. Қорқып тұрсың ғой. Арман,
Рома, керек болса дәл қазір мұныңды бет қан. Бірақ анама ешкімен төбелеспеймін деп уәде бердім. Міне, көріңдер ме қыздар? Анасын айтқаннан шыға алмайды ғой. Конкретно еркек болсаң іспен дәлелдейсің. О, черт, кеп батқан қарашы. Бағар Арман! Рома, есінде болсын. Қанша күшің көп болса да, қызға оны көрсетпе. Бәр, дұрыс мәте, тұр. Бұл мен әлі ішіңі біткен жоқ. Көреміз әл. Рома, не ол адам пазон шығар бе, а? Сізе алмайсың ба, айтпас деймін де бе? Бес метр өнген әлі қалекен спарринг шығасындар. Жақсылап дайындал. Бес аған сенен білесің, қаз денен қызыр бар. Қош чіктір, қаз екінші раунд басталған кезде Арманның суынан адарын қосып бересіңдер ол. Қалай ма? Жеңіс бес аған сенен бауы. Өлтінді ұқтай дерсің. Болды. Орындасан тұрғалы қалдырмайын бауы. Болды ғой, бұл теймін бітті де ойлай берсін. Ал дұшы. Болды сенің сендерге. О, егіл, нәлі үсті? Бел, естіген әңгін ешімге айтарым болмақ, түсінің ба? Бұро, бұл, ешімге істі біз. Мен сенің бұрын бұлай бокс тұрсаң көрмеп едім ғой. Ағай, өзімді өлмеймін, екінші раунд шаршап қалдым. Темек жей берсің ба? Жоқ. Енді жарысқа Әлихан баратын болады. Иә, білемін. Сейге барып жақсылап демал. Не планыңыз? План жоқ қой. Онда, бүгін күнді ойламадық па? Тен жоқ қой бізді. Мен сені тен сұрадым ба? Жүре берсін бәрін өзің бітірмін. Біз осы PlayStation орек, FIFA 22 шықты ба? Давай. Сонда қалай? Білмеймін, бір жауыз болып баратқан сияқты, өзінен басқа түк адамды менсінбейді. Негізінде жігіт деген осындай болу керек қой? Білмеймін, бірақ Жасурға бүгін жаман қатты жан ашып кетті. Негізінде Арстан емес, сен өзгеріп бара жатқан сияқтысың. Тым жанашыр болудың вообще керек жоқ. Олар кімдер? Әшейін бір пешкалар ғой. Құмаш ол емес. Арман, тоқташ. Арман, қалайсың? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Бүгін бір тағы жемеген едің ғой? Бұл ма? Бүгін бір баламен спаррингке түскенмін ғой. Содан соққа алып қалдым. О, күшті. Боксермін де? Әзірге әуес қой. Бірақ белгісіз боксер боламын ба, жоқ па?
Арман, бүгін Арыстанның қылығы үшін кешірім сұрайын деген едім. Жоқ, Арыстанға ренжіген жоқпын. Қыздар, ренжімесіндер, менде әлі үш құрық бар еді. Кете берсем. Аха, давай пока. Не үшін одан кешірім сұрап жатырсың? Арыстан да бүгін слишком шектен шығып кетті. Қалайсыңдар? Нашар? Ачо, бірдеңе болды ма? Ели? Елизаттың айтып тұрғаны рас па? Түсінбедім. Өтірік төп етпеш? Арыстан мен үшін мен де түсінбе отқан жоқ. Сен не? Арманнан мен үшін кешірім сұрап шығың ба не? Енді... Ешқандай да енді емес? Сен менің абыройын төккің кеп жүр ма? Әлде, Арманға ғашық болып қалдың ба? А? Онда барда тиіп ал оған. Жоқ, Арыстан, сен дұрыс түсінбедің. Жоқ, мен бәрін дұрыс түсіндім. Бәсе, бұл мен неге жақсаласпай жүр десем? Сөйтсем, Арман деп өліп жүр екенсің ғой. Түсінікті бәрі. Рома! Ал, біразан. Сабақтан кейін Арманды мектептің артына әкпеш, мен соқта болам. Жарайды. Арман? Да. Сен Арыстан шақырып жатыр. Жатыр сұйықта. Тыныштық па? Тыныштық болса шақырмайды ол. Кеттік. Кеттік. Арып келдім. Келдім ба? Арман, қалай жағдай? Жақсы өзім. Жақсы. Қопшым, Арман, нанғараш, сен бағыңда бір гүл бар да? Сен оны су қарасын, арам шөптен жыласын, бағасын, қағасын да? И бір күні біреу келіп оны жылмақшы болады. Сен оны істейсің? Орып қой жібердім жоқ. Орып қой жібереді екен да. Онда мә саған! Тоқта. Достар, сізді Арманды көрген жоқсыздар ма? Сен ше? Көрмен? Қайда? Е, әке, қозыр айттым, кел ссылка в описанияда тұрыпты деп. Қазақша айтса түсінбедік қой. Сілтемеде тұр дедің ғой. Е, орысша айт. Ссылка в описании. Алынша. Ссылка в описании. Ссылка в описании деген көрмесі. Жүрсе де.